Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Lord po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean nina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawigan tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, siniselebrar niya to ang solemnidad kan kabanal-banaling hawak asin dugo ni Jesucristo. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Ava Jean Encenarial for passing the CPA licensure exam, dulot ni Alona L. Marhalino. Pasasalamat dulot kan P family, asin for visa screening and GB3 certified, dulot ni Jesseline E. Orgela. Asin para sa kapahingaloan, kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Jane, dulot ni Angelica Moral and family. Corazon asin Gregorio, dulot ni Sally Granatin. Asin sa kalag ni Lane, dulot kan BUCE ILS HS Batch 2013.
Banwaan ng Diyos, matindog po sa pagpuon kan banal na misa. Asin magpasalamat, magsamba asin maghomaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pinagsaselebran nga to sa Domingong ini, an solemnidad kan kabanal-banaling hawak, asin dugo ni Jesu Cristo. Corpus et sanguis Christi. Kapanoan kan sa iyang panuga na danay siyang makakaibahan niya to digdi sa kinaban. Ang pagtao niya asin pag-ofrecer kan sa iyang hawak asin dugo nagpapatotoo kan sa iyang lasting presence among us. Kaya agado niya to ang grasya sa pagdulot niya to kay ning Santa Misa, ang grasya nin danay na pag-apresyar, pagtaonin reverensya, asin pasalamat sa sabihon tang tremendous gift that we receive, His body and blood. Kunyan, midbidon da po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, Tang-aning magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasada ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sada ko, makuring sada ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos, maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Cristo, mahera ka. Cristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa Kagurangnan na Diyos
Diyos, Cordero ka Diyos, Ika na nagpapara kan mga kasalan ka kinabang, naheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka kinabang, ako ang sumong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuwa ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok kahalangka. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiti kita. O Diyos, na sa makangangalas na sakramento nagwalat ka sa mo, nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan, namimibi kami na sa siring na pagalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak kasin dugo, padagos ming mamatayan sa mo ang bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade kay bakan Diyos Ama, kasaro ka na Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa pag-ataman kan Diyos sa satuya, sa paagi kan banal na misa, ipinapadagos man yato ang satuyang misyon sa pagpatalubo kan kalinigan, asin karahayan kan satuyang mga buhay, asin mga trabaho. Inaapod kita na pabanalon ang banal na aldaw, asin magpakusog in pagtubod sa kabutan kan Diyos. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Nagabot si Moises asin isanaysay sa banwaan ang gabos na tataramon kang kagurangnan, saka ang gabos na pagbuot. Nagsimbag ang bilog na banwaan sa roan tingog asin nagsabi, ang gabos na bagay na tinaramkan kagurangnan, gigibuhon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kan kagurangnan, dangan amay na nagbangon pagkaaga. Nagtugdok siya nin altar pamitisan kan bukid, asin 12 harigi para sa 12 tribo nin Israel. Dangan nagsugo siya nin mga barubatang Israelita, na mag-atang nin tutong na atang, asin magdulot sa kagurangnan nin mga turilyo, bilang sakripisyo nin puro pakinabang. Kinuha ni Moises ang kabanga kan dugo, asin ibinugtak sa palanggana, ang sarong kabanga, iwinirik sa altar. Kinuha ang libro kan tipan, asin binasa sa pandangog kan banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo asin kukuyugon. Si Moises, kinuha ang dugo, nagwirik sa banwaan asin nagsabi, uya ang dugo kan tipan na tinugda sa indo kan kagurangnan, sa ibabaw kan gabos na tataramon na ini. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Iitaas ko ang kalis ng kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Ano ang ikakabados ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sa ko. Ang kopa nin kaligtasan, iitaas ko, asin ang ngaran kan kagurangnan, aapodan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Mahalaga sa mata kan kagurangnan ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. O kagurangnan, surugoon mo ako, surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae. Hinubadan mo ako kan mga bugkos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa imo idudulot ko ang sakripisyo nin pasalamat, asin ang ngaran kang kagurangnan aapudan, uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Iitaas ko ang kalis nin kagurangnan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan.
Sa pagpapahayag kan liwanag kan Diyos sa tuyang buhay, inaapod kita na magpakumbaba sa pagpapatibay kan sa tuyang pagtubod. Minsan nasa panahon kan kadipisilan, inaapod kita na magpadagos asin akuon ang pagkamuot kan Diyos sa tuong mga buhay, na nagpapakusog sa to, nganing padagos magdara kan sa diri para sa lambang saro. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad, pagtunga ni Kristo, poon na padi kan mga karahayan na nagkatotoo, nag-agi sa orog karahay, asin orog kalubos na irokan, na bako gibo ning kamot, buot sabihon, bako sa linalang na ini, bako huli kan dugo nin mga kanding saka mga turilyo, kundi huli sa sadiring dugo. Luminaog siya makasaro para sagkod lamang sa sangtuaryo, kamit ang daing kasagkoran na pagtubos. Takon ang dugo nin mga kanding, asin mga toro, asin ang pagwirik ka mga abo kan mga baka, nakakapabanal kan mga naging basang-basang para sa kalinigan kan laman. Gurano pa daw ang dugo ni Kristo, nahuli sa daing kasagkoran na espiritu, nagdolot sa Diyos kan sa diri niyang mayong digta. Lalo nang lilinigan kaiyan ang satong konsensya, hale sa mga gadan, nagibot tanganing masambata ang Diyos na buhay. Dahil kaini, tagapagultanan siya kan bagong tipan, tanganing sa pagkagadan niya, para balukaton ang mga kalapasan sa iraram kang enot na tipan, makamtan ka mga inapod ang ipinanugang pamana na daing kataposan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Magrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan mayong libadura, kan isinasakripisyo an Pasko, an sabi sa iya kan sa iyang mga disipulo, sa inmo buot na magduman kami asin magandam tanganing magkakanka kan Pasko. Nagsugo siya, nindua sa iyang mga disipulos, asin an sabi sa inda, magduman kamo sa syudad, asin sasabaton kamo nin sarong tabo na nagpapasa nindulay na may tubig. Sunoda siya, asin kung saan siya maglaog, sabihan mo ang kagharong maestro, ang maestro nagsasabi, hain an sa kong dagusan, nakakakanan ko kan Pasko kaibakan sa kong mga disipulos. Sa iya kamong papahil nga nindakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam, duman maghanda kamo para sa kuya. Nagluwas ang mga disipulos asin nagpasyudad na kuan sinabi asin nagandam kan Pasko. Mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya nin tinapay asin nagbendisyon, binaak asin itinao sa inda asin nagsabi, ako ini an sa kong hawak. Dangan kinuhaan kalis, asin nagpasalamat, itinao sa inda, asin nag-irinom, duman an gabos. Nagsabi siya sa inda, ini an sa kong dugo. Dugo kantipan na pinapabulos para sa dakol. Amen. Nagsasabi ako sa indo, daina ako mainom sa bunga kan ubas sagkod sa aldaw na iyan, na iniiinumon kan kung bago sa kahadean kan Diyos. Pagkatapos kan himno, nagruluwas sinda pabukid kan mga ulibo. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Yan. Pakigreet daw po muna sa tuyang mga katay na good afternoon. Yan. Sabi ko po sa pagpuon kan Santa Misa, ngunya na Domingo, pinagsaselebrar niya to ang sarong dakulang solemnidad, ang solemnidad kan Corpus Christi, kan hawak
asin dugo ni Kristo na sa iyang ino-ofrecer sa lambang saro sa tuya tanganing kakanon. Sa inya to po inaako ang hawak asin dugo ni Kristo. Siyempre sa konteksto kan banal na Eucharistia. An sa iyang tinapay na iyo ang tinapay nin buhay. An sa iyang dugo na maglilinig kan sa tuyang mga kasalan. Maghuhugas kan sa tuyang mga kasalan. So, ang banal na Eucharistia, namumutan ko mga tugang, iyo inian kapanoan kan sa iyang panuga sa sato na ako danay na makakaibahan nindo. It is the fulfillment of Christ's promise that I will be with you forever. So every time we celebrate the Eucharist, we are reminded of that reality na inipresensya ni Kristo sa lambang saro sa satuya. That's why He gives us His body and blood to make us or to allow us to experience His lasting presence. Nganing danay niya to siyang makaibahan. Kaya every time we celebrate the Mass, magayunon perming ilaagta sa satuyang isip that inasmuch that Christ is broken and shared in the Eucharist, we must also be willing enough to experience that brokenness and sharing, lalong-lalo na sa satuya pong kapwa. May kasabihan baga na nagsasabi, we are what we eat. Kaya pag nagpa-check up ka baga sa doktor, pag may diabetes ka, anong sasabihin sa imo kang doktor? Bawas-bawasan ang pagkaonin mga matatamis. Pag na-discovery niyang nag-high blood ka, anong sasabihin sa imo? Bawas-bawasan ang pagkaon in crispy pata. We are what we eat. If that principle is applicable sa physical food that we eat, that is also applicable sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano in our spiritual life. When we receive Christ, we must also be Christ. We must also be a Eucharist to other people. Ang problema sa tuya, we have heard a lot about this gift, a tremendous gift, which is the Eucharist, but we have done nothing to appreciate its meaning and significance sa satuyang buhay. Kaya minsan may mga manifestasyon ini sa satuyang, halimbawa pag nagsisimba, if we consider the Eucharist as Christ's presence, if we consider the Eucharist as a tremendous gift given to us, why do we need to spend time in our cell phones while the Mass is ongoing? Kung presensya ini ni Kristo, sarong dakulang insulto kay Kristo kung habang nagmimisa, nagsi-cellphone ka. Di ba? Tigpapagirumduman gari kita po kaya. And because the Mass is always available, kari baga, ordinaryo ho na sa naang misa, dahil na na-apresyar. Ang iba nga ni isa tuya, dahil na nakakasimba pag Domingo. Pero nakulong kitang oras sa ibang mga activities ka sa tuyang buhay. Di ba? Permi ko nga ning tigahapot, how many hours do we have in a day? 24 hours. How many days do we have in a week? 7 days. I-times na daw. 24 times 7 equals 100. Carry 1 cannot be, borrow 1. Pera. 167 hours. 166 sa imo na. Para 1 hour. Dahil na papahalagaan ang banal na Eucharistia. 1 hour lang. Masimba, dahil pa napupugulan na dahil maghiling sa cellphone ta, mag-check kung igwang text or message. 1 hour lang, maturog ka pa sa lahog kang misa. Di ba? Magayunon baga po yan na hilingon ta sa satuyang buhay. Narumduman ko sa istorya sa baryo. Nagpirestahan baga ngunyan. Igwada ang namiesta. Pag abot niya duman sa iyang pakikifiestahan, lay minister pala itong padihon niya.
Sabi sa iya, padi, bago ngaya kita magkaon o mag-inom-inom, magsurusyat, masimbango na ngaya kita, maserve ngaya ako, lay minister ako. Sabi kay itong padihon, day man ngaya ako paditataw magsimba, day man ngaya akong surusimba. Sabi man kay itong padihon, mag-iba ka sana sa kuya. Kung anong tigigibukan mga tao sa laog kan simbahan, iyo man ang gibuhon mo. Kung nanguros, manguros ka naman. O, kung sa mga tao na hiling mong nagluhod, luhod ka. Kung tindog, tindog ka naman. Oh, that's simple. Ang problema, pag laog pa lang nindaluman sa kapilya, may sarong makaraw na aki, masungyaw na aki, daradara supayong ni mama niya, dahi manggaritig tuyo, nasuldot-sulubot kay itong lalaki, na daing surusimba. Oh. Paghuna kan lalaki, itong parting ito, parte pa kang pagsimba. Kaya kinuha niya man supayong, may nahiling siyang daraga sa inutan niya, sinuldot niya man. Sabi siyempre kang daraga, tiyo, gurang ka na day kang ginurangan, nasa laog kan simbahan, bastos ka. Nagkagaw-kagaw sugurang, sabi kan gurang, sorry po ngaya madam, paghuna ko kaya ngaya, surulduta na. O see? Minsan day ta na-appreciate ining dakulaon ng regalong ini. Maski nga ni pag nagkomunyon, ining mga lay ministers can attest to that. Minsan dapat baga po masimbag kita pag sinabi kan padi o lay minister, hawak ni Kristo. Ano po ang simbat? Amen. Ang iba, thank you. May sabay pa cute pa. Pag sabi mong hawak ni Kristo, thank you, Father. Oh. Naka-encounter ka mo ka, thank you. O igwa kayo ito, may nasundan siya, tadayang surusimbangan may nasundan siya pag komunyon, aram niya, bistado niya, ang ngaran Benjamin. Kaya kan pag komunyon kayo ito ni Benjamin, pag sabi kan padi, hawak ni Kristo, sabi ni Benjamin, Amen. Sabi niya sa sadiri niya, tigtatarampalan ngayaan pangaran. O kaya pag abot sa iya, pag sabi kan padi, hawak ni Kristo, Fernando Ilagan Jr. Father. O see, ani ba nga ni, marita, ining isa to yung mga mass collectors and greeters would always remind us, ang ibang nagkukomunyon, day man po tulos-tulos ti hungit sa ostya. Bako man po yan biskwit na in-order mo sa Jollibee na pwede mong i-take out. O tilaag sa bulsa. O tagagamito na anting-anting tangani ngaya, Father, mag-champion ako sa derby. Tigpakomunyon, sumanok. O nag-uurulo kita, but people are doing that. They have that practice. O kaya day, makomunyon, pero iti-take out. O, bakuman iyan anting-anting. Hawak asin dugo mismo ni Kristo. An sa tuya pong inaako. Kaya tanganing mas ma-appreciate ta siguro ining banal na Eucharistia as a tremendous gift na tinao sa tuya. Gusto ko pong, in relation to the Eucharist, tandaan tayo ining nagkapirang duwang prinsipyo sana. Ang enot po kayan, Sacrum Convivium. Sige daw po, sabihon ta, Sacrum Convivium. The Eucharist is a sacred banquet. Sarong bangkete. Kung maatindir kita nin okasyon o nin bangkete, dapat, enot na impresyon na tigtatao sa tuya, dapat, ang sa tuyang sulog, angay man duman sa okasyon. Kung ma-basketball ka, syempre, pang basketball ang gamit mo. Kung mapasiring ka sa beach, o di siyempre, pang swimming, alangan man naka-high heels ka, marulubong yan sa... Diba? If it is a sacred banquet, sagradong bangkete, there must be something na dapat ang gibuhon sa satuyang sadiri in preparasyon sa pag-atindir kaya. Kaya if you notice, dyan po sa luwas, igwa dyan na nakalaag kung ano ang dress code pag masimba kita. Good reminders sa lambang saro sa tuya. And saro pa kan magayuno na reminder, ang commentator, bago pagpuon kang misa, tigre-remind kita, please turn off or put your cell phone on the silent mode, tanganing day ni mag-cause nin distraction sa satuya while the Mass is ongoing. The problem is, imbes na mag-antisipar kita, maging excited para sa misa, gari pag misa baga, madigdig kita tamaturog. Gari bibarablo yan. Sabi nga ni kayan, because the Eucharist is always available,
we tend to take it for granted, and often we are so automatic in our responses during Mass. Kaya automatic na pagsabi kang padi, the Lord be with you and also with you. Pagsabi kang padi, through Christ our Lord, Amen. Yan, automatic. Si-share ko ni Permi sa homily ko, may saro kay itong lektor na baguhan, medyo tigninervyos pa, English Mass. Imbes na sabihin niya, pakabasa niya, this is the word of the Lord. Ang nasabi po kang lektor, ta sobrang kanerbyusuhan, ang nasabi niya, this is the end of the world. Sirimbagan man sutabo, thanks be to God. Minsan natatakot ako lalo na pag ang readings, pag Bicol, hali sa libro kang Deuteronomio. Minsan may lektor ako, ang binasa, babasahon na ginuno sa libro kang Deuteronomio. Igwa kayo itong padi, late na nagpuon pag misa, late na siya, medyo haloy na nalangkag na sa mga tao. English umisa, pagpuon niya, asangaran ka na, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, instead of saying, the Lord be with you, masimbag ko ta sa tao, and also with you, nagraot-raot sumay. Kaya sabi kang padi, I think, something is wrong with this microphone. Biglang sirimbagan sa tao, and also with you, Father. See? It becomes monotonous, automatic ng marayan sa tuyang mga responses. Second, ang Santa Misa, pinagkukonsiderar na ores mirabilis. Sige daw po, sabihon ta, ores mirabilis. Ibig sabihin, the Mass is a wonderful reality. Why? Because the Mass is considered to be as the highest form of prayer. Dahil ko tigsasabing maraot po ang magnovena. Dahil ko tigsasabing maraot po ang pagsanto rosaryo. But do your devotion outside the Mass. Because the Mass is already in itself a prayer. It is the highest form of prayer. Daing Santo Rosario, daing novena, sabihon ko sa ido ki St. Jude, na pwedeng ikumparar maski 1,000 pang Hail Marys, ang sabihon mo, sasaro sa ng misa na sa imong aatindiran. Because the Mass is already a prayer in itself. And it is the highest, pinakahalangkaw na akto o gawi nin pagpamigbi. So how do we pray the Mass? Do we pray the Mass? Or we pray inside the Mass? Arin kita duman. Pag nagsisimba daw po kita, tigko-konsiderar ta ining sarong pamigbi? O gari ka sana nagsine, na naghahalat ki kadobol. May mga parasimba minsan na late nag-abot, mad-atindir naman kan sunod na misa. Kung sain siya nakaabot, dumanasan na siya. Halimbawa, nag-abot siyang ama niya mo, late na ngaya ako, masimbagiraray sunod. Pag abot ama niya mo, paturatoy na pasiring sa luwas. Bako man ini sine, bako man ini movie house. What we celebrate here is the sacrifice that Christ Himself offered to all of us, His body and blood. Kaya kita daang mga laiko, when we look at the Mass as a mere obligation, a schedule to be met, something to be done with haste and fast, we are missing the point. An misa bako sutigi dali na ngaya Father kang sermon mo, tama sarado na su SM. Tama pa SM pa kami. Naghihidali. Garibaga nag-utob sa nanin obligasyon, okay lang na pag nagsimba ako, di ako mag-atindir sa misa, obligasyon man sa na ini. Bako dapat arog kaya na sa tuyang attitude. Idamay ko man sa mga padi, minsan kaya, kaming mga padi, kaya nga ni binago na po, so pag-introduce kan commentator dati, let us welcome our celebrant. The priest is not the celebrant. He only presides over the Mass. Saro sana siyang mere presider. Kumbaga, siya ang naglilid
kan sa tuyang pamibi. Bako siya ang sentro kang misa, feeling mi kaya minsan. Gari na kaming mga celebrity, feeling Piolo Pascual. May mga padi minsan na feeling niya dahil ngayon ni masirimba kung bako ako ang magmisa. Kang nadistino ngaya ako digdi mas nagdakul ngaya ang nagsimba. Bako ka man ang sentro kang misa. Si Kristo ang celebrante. It should be the presence of Christ that should be felt. Dapat mahilig as in mamatean kan tao sa paagi mo. Bilang presider kan Santa Misa. Minsan man, ang padi man, boses pa sana, ti abot ka ng grabing pirot, nagiging depressant. Magayon man garian pag hurup-hurupan may mga padi, kung dakul kang nahiling na turog, pag nagmimisa ka, ibig sabihin, dahil ka makakalaog sa langit. Ibagay ito sa istorya kang driver, tapos padi. Nadangog nindo itong istorya, kang nagkasabay so duwa, so driver tapos padi. Ang pinalaog sa langit, so driver, ta sabi ni San Pedro, ini ngaya, pag nagdadrive, gabos na pasahero nangangadji. Ika ngaya, Father, pag nagsisirmon, gabos na para simba turog. Kaya dahil nakadaog sa langit, when you become a present. Let us always remember na si Kristo po mismo, iyo ang sentro kan misa. Kaya konsideraron ta ang kada misa bilang pinakaenot, pwedeng iyo na sana ini, the only Mass that you are going to attend to, and perhaps this may be, hopefully not, your last Mass na pwede mong iselebrar asin atindiran. So with all this, namumutan ko mga tugang sana, mapagirumdum kita na inisarong dakulang regalo na itinao sa tuyakan sa tuyang kagurangnan, ang banal na Eucharistia na konsainan sa iyang hawak asin dugo sa tuyang inaako. Magkaigwaman lugod ining tundag sa satuyang buhay, asin danay man lugod na maapresar niya to, ang kahulugan, asin kahalagahan kaini sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugman niya tong ipahayag, ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nenta. Ipinagidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. nagsasarig sa pagkamatinao kan Diyos Ama na nagtaw sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia bilang kakanon para sa satuyang kalag, darahon ta sa iyan sa tuyang mga pangangaipo. Sabihon ta po, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kad simbahan, magpadagos na magsaksi kay Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaaban na nagugutom sa makahulugan na buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri, sa pagtubod asin pagpapakapakumbabaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagdios nin satuyang mga tugang na daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghehelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sa paman ki Jesus, ang tinapay nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, dinudulot mi sa imoan sa mong mga pangangaipo,
asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang asin pagkaherak, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang huli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina Magpasalamat sa kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan siya. Ang totoo, asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, viktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinudulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangeles, kaibakan mga tronos sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahugbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Panokan sa imo, kamunawayan. Husana, husana sa kaitasan. Husana, husana sa kaitasan. Paladan natin ay kagurangnan ni kanang gadan banal, murabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kainit-inian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa kola ikahagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon, heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Gawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan asin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haripagilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita, kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, wiyaan kordero kan Diyos, wiya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban ang tinapay nin buhay. Paladan kitang wiya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pagkabasugon mo, kandaing sagkod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, ang pinapaaninongon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection, para po ini sa tinagba asin pro seminaryo, ini po suporta sa mga seminarista kan sa tuyang dioceses. Anatipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 33,385 pesos and 50 centavos. Ang nabag niyato sa siring na oras, nag-abot po sa 4,023 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,633 pesos and 95 centavos para po ini sa tada as in basic ecclesial communities. Sa Hunyo 3, sagkod 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre nayaon sa may parish office ang mga kalagnabot niya tong girumdumon. Siring man sa Hunyo 3, aldaw nin Lunes, mapuon na po ang misa novenaryo para kay San Antonio de Padua sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga, sagod po ini sa Hunyo 12. Maawat ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 800 pesos. Asin sa Ropang Anonymous, 500 pesos. Rose and Shine Cups, 1,000 pesos. Logronyo and Batalier Family, 500 pesos. Rubilin Madala, 400 pesos. Salamat po asin Diyos ang magbalos. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabo, sa mga naglingkod sa altar, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, sa tuyang mga sakristan, at siyempre sa tuyang pong choir. Thank you very much. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonal, lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin mahirakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Kita mga aking Diyos, kita mga aking Diyos. Thank you.